и в интересах развития наших связей, как в русле политического диалога, так и по линии торгово-экономического, военно-технического, культурного, гуманитарного сотрудничества. Мы сегодня подтвердили приглашение президента Алжира от имени президента Путина посетить Российскую Федерацию с официальным визитом. وبناء على حرصنا لتطوير العلاقات على المجال السياسي والتعاون التجاري والاقتصادي والعسكري والفني والثقافي والإنساني أكدنا لسيادة الرئيس دعوة الرئيس الروسي فلاديمير بوتين لأن يقوم بزيارة إلى موسكو.